Tswv Yexus, peb taug kev mus. Tsis txhob tso tseg, muaj siab rau ntseeg tos nws. Txawm yog txom nyem tau zoo los yog niaj hnub npaj tos, peb yeej tsis paub hnub twg Yexus yuav los. Muaj ib hnub Tswv Yexus yuav nqis los, yuav los coj cov uas ntseeg nrog nws mus. Peb txhua tus yuav tau nrog nws nyob ib txhis, qhuas peb leej txiv txhua hnub txhua hmo mus li. Sib ncaim hnub ntawd yuav tu lub siab mus li ib txhis, txoj sia ib txhis yuav pub rau cov ntseeg. Txhua tus tsis lees txais yuav tus Tswv Yexus, sawv daws yuav tu lub siab mus tas ib sim. Los peb los, los ntseeg tus Tswv Yexus, ntiaj teb dub ntub yuav zoo li cas los xij, cia li tig los ntseeg thiaj li yuav tsis lim, sawv daws yuav dim yuav tau txoj sia ib txhis. Peb ua neej nyob tsis paub tag kis yuav zoo li cas, koj tsis txhob xav yuav nyob tos kwv tij. Ib hnub yuav lig, sij hawm yuav tag rau koj, cia li los thov los ntseeg Yexus nim no. Muaj ib hnub Tswv Yexus yuav rov los, yuav los coj cov uas ntseeg nrog nws mus. Peb txhua tus yuav tau nrog nws nyob ib txhis, qhuas peb leej txiv txhua hnub txhua hmo mus li. Sib ncaim hnub ntawd yuav tu lub siab mus li ib txhis, txoj sia ib txhis yuav pub rau cov ntseeg. Txhua tus tsis lees txais yuav tus Tswv Yexus, sawv daws yuav tu lub siab mus tas ib sim. Los peb los, los ntseeg tus Tswv Yexus, ntiaj teb dub ntub yuav zoo li cas los xij, cia li tig los ntseeg thiaj li yuav tsis lim, sawv daws yuav dim yuav tau txoj sia ib txhis. Peb ua neej nyob tsis paub tag kis yuav zoo li cas, koj tsis txhob xav yuav nyob tos kwv tij. Ib hnub yuav lig, sij hawm yuav tag rau koj, cia li los thov los ntseeg Yexus nim no. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws, kuv yog kwv txhiaj Vam Txoob, kuv muaj lus zoo siab kawg thov tos txais koj tej tsev neeg los mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los nrog peb tham, los nrog peb kawm mloog cim thiab nco Vajtswv txoj lus ua ke mus ntxiv lawm yav tom ntej. Zaj uas kuv yuav qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog nyob rau hauv daim video no muaj lub ntsiab lus hais tias yuav tsum niaj hnub npaj tos hnub uas Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob, pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog cim thiab nco ua ke mus ntxiv lawm yav tom ntej. Zaj uas Tswv Yexus yuav rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no yog ib zaj uas tseem ceeb kawg nkaus li. Yeej tsim nyog peb cov ntseeg Tswv Yexus yuav tau los kawm, yuav tau los mloog. Koj ho yog ib tug tseem tsis tau lawb dab los mus ntseeg Tswv Yexus los yog ib zaj tseem ceeb kawg uas tsim nyog koj tej tsev neeg yuav tsum kawm, yuav tsum paub tag nrho huv tib si li. Yog li txav los lub sij hawm ntxiv mus lawm yav tom ntej, peb yuav los mus kawm txog zaj no saib qhia li cas pub rau peb ib pliag mus lawm yav tom ntej. Zaj uas Tswv Yexus yuav rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv txoj lus tau qhia ntau yam ntau tsav pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog. Zaj Tswv Yexus yuav rov qab los yog ib zaj uas peb cov ntseeg niaj hnub muaj lub siab vam khom, muaj lub siab npaj siab tos kawg nkaus li. Zoo ib yam li leej niam thiab leej txiv mus tom liaj tom teb, mus tab laj, mus ib txoj kev deb lawm yuav rov qab los. Qhov uas peb cov ntseeg tos Tswv Yexus yog ib qhov chaw ib hnub tom ntej yog ib zaj yuav lom zem siab, yuav txaus siab txaus ntsws thiab yog ib yam tseem ceeb loj kawg nkaus li. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias zaj no yuav yog ib zaj tseem ceeb kawg nkaus li pub rau peb. Niaj hnub nim no peb pom txog kev phem kev qias, kev nkauj kev nraug, kev sib ntaus sib tua, kev phem tshwm sim nyob qhov txhia qhov chaw, teb chaws tua teb chaws, muaj kev tub sab tub nyiag, me nyuam tsis mloog niam txiv lus, muaj kev txawv txav ntau yam ntau tsav kawg nkaus li. Yog peb tsis los txhim kho peb txoj kev ntseeg, peb lub neej yooj yim rau peb yuav plam ntawm txoj kev ntseeg, yooj yim rau peb yuav txav kom deb ntawm Tswv Yexus thiab ntau zaus yuav ua rau peb cia li tso Vajtswv tseg los muaj. Ib tsoom phooj ywg, tus neeg uas tsis cia siab rau hnub uas Tswv Yexus yuav rov qab los, peb yuav hais tau tias zoo nkaus li tus neeg muaj mob pw tim tsev tshuaj tsev kho mob, es tsis muaj tshuaj txaus yuav los mus txhaj yuav los mus kho, tsis muaj cov pas cov cua lossis oxygen uas tej kws tshuaj yuav los pab yuav los kho tau kiag li. Yog li ntawd, txav los peb yuav kawm txog zaj no saib yuav qhia li cas pub rau peb, hais kom peb yuav tsum niaj hnub ceev faj zov tos hnub uas Tswv Yexus yuav rov qab los. Ua ntej peb yuav los mus kawm txog zaj no, kuv xav los nyeem Vajtswv txoj lus ua peb nqes pub rau peb tau mloog tau kawm hais tias Vajtswv txoj lus qhia li cas kom peb npaj tos hnub Tswv Yexus yuav rov qab los thiab tom qab peb nyeem Vajtswv txoj lus tag, kuv yuav los qhia txog plaub yam tseem ceeb heev pub rau peb, uas ua ib yam xwm txheej lossis ib yam qhia pub rau peb hais tias peb yuav tsum ceev faj zov tos hnub Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb zoo li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Vajtswv txoj lus muaj nyob rau ntawm phau ntawv Loos tshooj 13 nqe 11 los mus txog rau nqe 14. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb pub rau peb hais tias nej yuav tsum ua tej no rau qhov nej twb paub lawm hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tseem ceeb heev. Yog li ntawd nej yuav tsum tsim tsis txhob tsaug zog, rau qhov nim no hnub uas Yexus yuav rov qab los nyob ze peb dua li thaum peb nyuam qhuav los ntseeg. Nim no twb txog ib tag hmo dua lawm, twb yuav kaj ntug. Yog li ntawd peb tsis txhob ua li tej neeg uas ua phem hmo ntuj ua. Peb cov uas nyob nruab hnub, peb yuav tsum muab tej cuab yeej uas Vajtswv pub rau peb coj los tuav. Peb yuav tsum ua peb lub neej kom tsim nyog qhov uas peb yog neeg nruab hnub. Peb tsis txhob ua li tej neeg uas nyiam ua nqaj ua nqug, qaug dej qaug cawv, ua phem ua qias, ua li dev li npua, sib ceg sib ntaus, sib khib sib ntxub. Tiam sis peb yuav tsum muab peb tus Tswv Yexus Khetos tej cuab yeej coj los tuav. Peb tsis txhob quav ntsej tej kev phem kev qias uas peb lub siab yuam peb ua kiag li. Ua ntej peb yuav kawm mloog Vajtswv txoj lus hnub no, peb sawv daws thov Vajtswv ntuj pab peb ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li los kawm mloog Vajtswv txoj lus. Tswv Yexus, hnub no peb zoo siab ua koj tsaug koj tseem pub peb muaj txoj sia lub zog nyob, es peb txav los ua ke ntawm koj lub xub ntiag, peb yuav los kawm mloog cim thiab nco koj txoj lus los pe thiab hawm koj. Es thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig ua tus xib hwb coj peb txoj hau kev, kom peb yuav kawm yuav cim yuav nco thiab khaws tau koj txoj lus hnub no. Thov koj qhib tus phooj ywg uas saib lub sij hawm no, kom nws yuav to taub txog koj txoj lus thiab npaj khov kho, kom hnub koj rov qab los tos peb cov ntseeg, peb sawv daws yuav tau mus nyob koj lub ntuj ceeb tsheej. Peb thov kom koj tau ntsej muag xwb, peb thiaj tuav Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, zaj uas Tswv Yexus yuav rov qab los yog ib zaj uas tseem ceeb kawg nkaus. Peb cov ntseeg txhua leej txhua tus Nyob txhua lub teb chaws peb yuav tau tsum tau los mus tshawb xyuas. Tsis yog peb xav kawm kom peb paub txog qhov tias Tswv Yexus yuav los li cas xwb, tiam sis peb yuav tsum los kawm kho hais tias koj thiab kuv peb ne, peb puas tau npaj txhij tias yog Tswv Yexus rov qab los peb yuav tau mus nrog nws nyob lossis tsis tau. Qhov no yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Tsis yog hais tias peb kawm kom peb paub xwb, tsis yog peb tham qhia sawv daws xwb, tsis yog peb yuav kawm hais tias kom peb paub tias thaum twg lub sij hawm twg, tiam sis peb yuav los mus kawm txog qhov hais tias peb yuav npaj tos zoo li cas. Qhov thib ib hnub no kuv yuav los qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog Vajtswv txoj lus qhia hais txog, Vajtswv txoj lus yeej qhia hais txog Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li cas. Qhov thib ob peb yuav los mus kawm txog hais tias Yexus cov thwj tim hais txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li cas. Qhov thib peb peb yuav los mus kawm txog hais tias cov tim tswv ceeb tsheej saum ntuj puav leej hais txog Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li cas. Thiab qhov thib plaub, Tswv Yexus tus kheej nws hais tias nws yuav rov qab los zoo li cas. Peb yuav los mus kawm txog plaub yam no tseem ceeb kawg nkaus nyob hauv Vajtswv txoj lus. Kuv xav qhia pub rau kom koj thiab peb sawv daws cov uas tab tom mloog lossis saib lub sij hawm no peb paub hais tias Vajtswv txoj lus phau qub yeej qhia txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los tiag tiag li. Vajtswv txoj lus phau qub qhia thiab phau tshiab zoo li phau Mathais, Malakaus, Lukas thiab Yauhas tau los mus qhia txog ntau yam ntau tsav tshwm sim los zoo li cas thiab muaj zoo li cas pub rau peb. Phau qub yeej qhia txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los, los tshwm sim tiav tag tib si nyob rau ntawm phau tshiab, tshwm sim nyob rau ntawm phau Mathais, Malakaus, Lukas thiab Yauhas. Nqe thib ib no peb yuav los mus kawm txog tias Vajtswv txoj lus phau qub qhia txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li cas thiab phau tshiab thaum tshwm sim los muaj zoo li cas. Raws li cov neeg txawj ntse tau ntsuam xyuas phau Vajluskub phau qub thiab phau tshiab qub, cov neeg txawj ntse luag hais tseg cia tias cov neeg xib hwb cev Vajtswv lus thiab Vajtswv txoj lus tau qhia txog 310 zaus hais txog qhov Tswv Yexus yuav los yug ua neeg ntiaj teb tus Tswv Cawmseej. Yog li Tswv Yexus tau tshwm sim los raws li Vajluskub qhia tiag tiag li, tiam sis Vajluskub phau tshiab nyob rau ntawm Mathais mus txog phau ntawv Tshwm Sim lossis Mathais txog Qha Tshwm tau hais 318 zaus hais txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los. Txhais tau hais tias Vajluskub phau tshiab hais txog 318 zaus tshaj yim zaus, phau qub twb hais 310 zaus Tswv Yexus tus uas yog Vajtswv Leej Tub, tus uas yog peb neeg ntiaj teb tus Cawmseej twb los yug raws li Vajluskub qhia lawm. Yog li phau tshiab no hais 318 zaus diam es Tswv Yexus yuav tsis rov qab los los? Vajluskub phau qub twb hais tiav tag thiab phau tshiab twb tshwm sim muaj raws li ntawd, es Tswv Yexus thiab Vajtswv txoj lus phau tshiab ho hais tshaj yim zaus Tswv Yexus yuav tsis rov qab los tiag los? Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub tiag tiag li. Nws tau hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 1 los mus txog rau nqe 3 hais tias, nej tsis txhob txhawj, nej yuav tsum cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau kuv. Kuv Txiv lub tsev muaj ntau chav, kuv tab tom yuav mus tu chaw tseg cia rau nej nyob. Yog tsis muaj li kuv hais, kuv yeej yuav qhia rau nej. Thaum kuv mus tu chaw tseg cia rau nej lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Tswv Yexus tau cog lus tseeb tseeb qhia pub rau peb hais txog Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub yav tom ntej no. Tswv Yexus yuav rov qab los tos koj thiab kuv thiab peb sawv daws mus nrog nws nyob. Tswv Yexus nyob qhov twg peb yuav nyob qhov ntawd, txhais tau yuav tsis muaj kev sib ncaim kiag li. Yog li qhov kev cia siab kev vam siab ntawm peb cov ntseeg yog ib yam uas loj kawg nkaus li thiab. Nqe thib ob no, Tswv Yexus cov thwj tim puav leej hais txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los ntau zaus kawg nkaus li. Yog peb los mus nyeem tej nqe Vajluskub, peb yuav nyeem tsis tas kiag li. Tiam sis kuv yuav muab ob peb nqe txhawb peb lub zog hnub no kom peb paub hais tias Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li cas. Yog tub txib txoj hauj lwm tshooj 3 nqe 20, Vajtswv txoj lus tau qhia tias, Vajtswv yuav pab nej kom nej tau zoo nyob kaj siab lug, thiab nws yuav txib Yexus tus uas nws tsa ua tus Cawmseej los pab nej. Thexalaunikes tsab 2 tshooj 1 nqe 7 tau qhia hais tias Tswv Yexus yuav pab nej txhua tus uas raug kev txom nyem, kom nej thiab peb tau zoo nyob. Nws yuav pab nej li ntawd thaum peb tus Tswv Yexus los saum ntuj los. Thaum peb tus Tswv Yexus los yuav muaj cov tub txib saum ntuj uas muaj Yexus lub hwj chim thiab muaj nplaim hluav taws cig liab ploog nrog nws los. Yakaunpaus tshooj 5 nqe 8 tau qhia pub rau peb hais tias nej yuav tsum ua siab ntev, nej tsis txhob txhawj rau qhov twb yuav txog hnub uas tus Tswv Yexus los. Yauhas tsab 1 tshooj 2 nqe 8 tau qhia hais tias cov me nyuam, nej yuav tsum cia nws kav nej lub neej. Yog nej ua li ntawd, thaum txog hnub uas nws rov qab los, nej thiab peb yuav tsis ntshai, thiab thaum peb pom nws, peb yuav tsis txaj muag rau nws. Thiab Yudas nqe 14 tau qhia tias nej sim saib, nws cov tub txib saum ntuj uas zoo kawg nkaus muaj ntau txhiab leej nrog tus Tswv los. Tej no yog cov thwj tim tau qhia pub rau peb paub txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub tom ntej no. Yog li cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, cov thwj tim puav leej hais txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los, peb yuav tau npaj kho peb txoj kev ntseeg kom ruaj khov kho. Yog muaj tus uas pov thawj ua phim nyas qhia pub rau peb lawm, tej ntawd yeej muaj tseeb tiag tiag li. Thiab Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv yeej tsis dag peb ib zaug li, Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub tom ntej tiag tiag li. Nqe thib peb no peb tau pom ntsis txog cov thwj tim lawv tau qhia ntau yam ntau tsav txog Tswv Yexus rov qab los lawm. Lub sij hawm ntawd cov thwj tim lawv tau pom Tswv Yexus mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Lawv tau tshua, lawv tau nco thiab ntsia saum ntuj, vim rau qhov lawv tshua txog Tswv Yexus heev, vim Vajtswv tau coj Tswv Yexus mus rau saum ntuj lawm. Yog li cov tub txib tshooj 1 nqe 11 thiaj qhia rau peb paub ntsis txog qhov uas lub sij hawm cov thwj tim tab tom ntsia saum nruab ntug rau qhov Vaj Leej Txiv lossis Vajtswv tau coj Tswv Yexus mus lawm. Lawv tig rov qab los thiaj pom ob tug txiv neej hnav khaub ncaws dawb paug sawv ntawm lawv. Ob tug txiv neej ntawd yog ob tug tim tswv ceeb tsheej. Nkawd thiaj li hais rau cov thwj tim tias, cov neeg Kalilais, nej sawv ntsug ntsia saum ntuj ua dab tsi? Yexus tus uas Vajtswv nyuam qhuav coj mus lawm no, nws yeej yuav rov qab los ib yam nkaus li thaum nej pom nws mus ntag. Cov thwj tim puav leej hais txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los tib yam nkaus. Cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub tom ntej tiag tiag li. Nqe thib plaub no Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb meej pub rau peb paub ntsis txog qhov uas Tswv Yexus nws tus kheej hais txog nws yuav rov qab los, vim Tswv Yexus yog Vajtswv. Tswv Yexus tsis dag thiab Tswv Yexus yeej qhia tseeb tseeb meej meej pub rau peb txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub tom ntej no. Tswv Yexus tau hais nyob ntawm Mathais tshooj 24 nqe 27 qhia tias hnub uas Neeg Leej Tub los, hnub ntawd yuav zoo ib yam li xob lais. Txoj kev xob lais yog ib yam uas ua rau peb txhua tus puav leej pom peb paub, yog peb nyob thaj tsam twg los peb yuav paub yuav pom xob lais tag nrho tib si li. Tswv Yexus tias yuav zoo li ib yam li xob lais puag pem hnub tuaj ci mus txog puag nram hnub poob. Txhua tus lub qhov muag yuav pom yuav paub tag nrho tib si li. Malakaus tshooj 13 nqe 26, sawv daws yuav pom Neeg Leej Tub nrog huab nrog cua los nws lub hwj chim ci ntsa iab. Lukas tshooj 21 nqe 27 qhia tias thaum ntawd lawv yuav pom Neeg Leej Tub tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus ci ntsa iab nrog huab nrog cua ua ke los. Yauhas tshooj 14 nqe 3 pas tas peb nyeem lawm, Tswv Yexus hais txog Tswv Yexus mus tu chaw tseg cia tos rau peb lawm, ib hnub Tswv Yexus rov qab los. Lo lus uas Tswv Yexus yuav rov qab los yog ib lo lus yooj yim rau peb tiam neeg no to taub kawg nkaus li. Mus lawm yuav rov qab los. Tswv Yexus yog Vajtswv, Tswv Yexus yeej tsis dag peb ib zaug li. Yog vim li no ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, txog thaum kawg Vajtswv txoj lus thiaj hais nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim lossis Qha Tshwm tshooj 1 nqe 7, nej sim ntsia saib, nws nrog huab nrog cua los sawv daws yuav pom nws, txawm yog cov neeg uas xuas hmuv nkaug nws los lawv puav leej yuav pom nws thiab. Thaum nws los txhua txhia haiv neeg uas nyob hauv qab ntuj no yuav muaj neeg nyiav quaj ntsoog qees, yeej yuav muaj li ntawd tiag. Amees. Yauhas tus uas yog Tswv Yexus ib tug thwj tim tau hais raws li Tswv Yexus qhia, hais raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia tias txawm yog cov neeg xuas hmuv nkaug Tswv Yexus, txawm yog cov neeg uas muab Tswv Yexus tua, txawm yog cov neeg ntxub Tswv Yexus tus zoo li cas los puav leej yuav pom Tswv Yexus los. Hnub no koj yuav tsis yog ib tug muab hmuv nkaug Tswv Yexus, tua Tswv Yexus, tiam sis qhov uas koj ntxub Tswv Yexus txoj kev hlub, qhov koj tsis kam txais yuav Tswv Yexus, qhov uas koj tsis muaj Tswv Yexus, qhov uas koj ntxub cov ntseeg, qhov uas koj ntxub Vajtswv txoj kev hlub, qhov uas koj ntxub Vajtswv txoj hauj lwm, qhov uas koj tsis kam ua Vajtswv ib tug me nyuam, qhov no lauj, ib hnub koj yuav pom hais tias Vajtswv yuav suav hais tias koj yog ib tug zoo li ntawd ntag. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb pub rau peb txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Peb yuav tsum los mus kawm kom txhij txhua tag tib si nyob rau ntawm Loos tshooj 13 nqe 11 mus txog nqe 14 pas tas peb hais ib ntsis yuav xaus peb mam li los tham txog zaj ntawd. Tiam sis peb tau pom ntsis txog ob peb yam tseem ceeb heev uas Tswv Yexus yuav rov qab los peb yuav tau npaj tos ceev faj zoo kawg nkaus li. Yog peb saib Vajtswv txoj lus peb yuav pom Tswv Yexus tau qhia tseeb hais txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los peb yuav tau ceev faj zov tos kawg nkaus li. Vim zaj no yog ib zaj tseem ceeb kawg nkaus peb tau pom lub sij hawm Tswv Yexus tau nrog cov thwj tim zaum nyob rau ntawm lub roob ntoo txiv ntseej. Tswv Yexus tau teb peb lo lus thiab cov thwj tim tau nug peb lo lus ntawd mas peb yuav los mus saib yuav los mus kawm. Ib ntsis kuv yuav los mus qhia pub rau peb hais tias yuav ua cas peb thiaj paub npaj tos hnub Tswv Yexus yuav rov qab los. Pas tas peb tau saib tau kawm txog plaub yam uas tau qhia txog Tswv Yexus yuav rov qab los zaum no, peb yuav los tshawb ib zaj zuj zus hais tias Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li cas. Yog peb saib Mathais tshooj 24 nqe 3, peb yuav pom tsis txog cov thwj tim nug peb lo lus, es peb lo lus no Tswv Yexus puav leej teb rau cov thwj tim huv tib si li. Vajtswv txoj lus qhia nyob ntawm Mathais tshooj 24 nqe 3, thaum Yexus zaum puag pem roob ntoo txiv ntseej, Yexus cov thwj tim txawm los cuag Yexus twj ywm tsis pub leej twg paub. Lawv nug Yexus hais tias, thov koj qhia rau peb paub hais tias, nqe thib ib, thaum twg mam li muaj tej no? Nqe thib ob, thiab yuav muaj yam twg qhia rau peb paub hais tias twb txog lub sij hawm uas koj yuav los? Thiab nqe thib peb, thiab twb txog lub sij hawm uas ntiaj teb yuav kawg? Lub sij hawm no Tswv Yexus tau hais txog lub nroog Yeluxalees yuav puas tsuaj puas ntsoog zoo li cas. Peb tau pom nyob tshooj 23 Tswv Yexus tau ntsia lub nroog Yeluxalees, Tswv Yexus tau quaj ntsia lub nroog Yeluxalees. Tswv Yexus tau hais txog lub nroog Yeluxalees cov neeg nyob hauv zoo nkaus li cov me nyuam qaib uas tus poj qaib tau cuab tau los tiam sis lawv tsis kam los. Tswv Yexus tau tu siab tshua lub nroog Yeluxalees kawg nkaus li. Mathais tshooj 24 nqe 1 nqe 2 hais txog Tswv Yexus tau hais txog hais tias tej pob zeb lub nroog Yeluxalees no zoo nkauj tiag, tiam sis tej pob zeb no yuav tsis muaj ob lub sib tsuam ua ke, txhua lub yuav pluam nyias mus nyob nyias taug tib si, qhia tau tias lub nroog Yeluxalees yuav raug puas tsuaj puas ntsoog mus ib hnub tom ntej. Cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, peb tau kawm Vajtswv txoj lus thiab koj yeej tau kawm los lawm. Tom qab Tswv Yexus los yug qhov xoom xya caum, lub nroog Yeluxalees tau puas tsuaj puas ntsoog tiag tiag raws li Vajluskub qhia. Peb pom cov thwj tim tau nug Tswv Yexus nqe thib ib, thaum twg mam li muaj tej no? Peb tau pom hais tias Tswv Yexus tsis los mus teb nyob rau ntawm Mathais no, tiam sis Tswv Yexus tau los mus teb nyob rau ntawm Lukas tshooj 21 nqe 20 los mus txog rau nqe 24. Tom qab ntawd nqe thib ob, cov thwj tim tau nug hais tias yuav muaj yam twg qhia rau peb paub tseeb hais tias twb txog lub sij hawm uas koj yuav los. Tswv Yexus tau teb nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 29 los mus txog rau nqe 44. Thiab nqe thib peb, muaj yam twg uas qhia pub rau peb paub hais tias twb txog lub sij hawm uas ntiaj teb yuav kawg? Tswv Yexus tau teb nyob ntawm Mathais tshooj 24 nqe 4 los mus txog rau nqe 28. Raws li cov neeg txawj ntse, luag tau ntsuam xyuas Vajtswv txoj lus, luag hais tias Mathais tshooj 24 no yog hais txog cov neeg Yudais xwb, vim rau qhov nyob ntawm tshooj 24 nqe 16 hais txog cov neeg Yudais. Nyob rau ntawm nqe 15, Daniel tau qhia txog cov neeg Yudais lub tuam tsev zoo li cas, thiab nqe 20 hais txog hnub caiv. Tab sis txawm li cas los xij peem ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, zaj no puav leej yog ib zaj tseem ceeb kawg qhia pub rau peb paub ntsig txog lub ntiaj teb no yuav kawg mus ib hnub thiab lub ntiaj teb no yuav raug puas tsuaj puas ntsoog mus zoo li cas. Zaj no puav leej yog ib zaj tseem ceeb kawg qhia pub rau peb, txawm hais tias ntau yam ntau tsav nws yuav tshwm sim los thiab tsis tshwm sim los los kom peb yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Txawm yog hais txog cov neeg Yixalayees xwb los peb yuav tau kawm vim muaj ntau yam puav leej qhia tseem ceeb kawg pub rau peb. Mathais tshooj 24 nqe 1 mus txog rau nqe 44 tau hais txog kev txom nyem txhij txhua pub rau peb paub ib yam zuj zus ib yam zuj zus. Nqe 21 nqe 29, raws li cov neeg kawm Vajtswv txoj lus thiab peb saib Vajtswv txoj lus, ntshe tej kev txom nyem nyuaj siab los raug no peb cov ntseeg Tswv Yexus twb tsis nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Peb twb mus nrog Tswv Yexus nyob thiab lub sij hawm ntawd ntiaj teb mam li raug tej teeb meem ntau yam uas Mathais tshooj 24 hais no. Tab sis lub sij hawm peb cov ntseeg mus nrog Tswv Yexus nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm, raws li Vajtswv txoj lus qhia pub rau peb nyob ntawm Thexalaunikes tsab ib tshooj 5 nqe 1 mus txog rau nqe 4, lub ntiaj teb no yuav muaj kev vam meej kawg nkaus li. Lub ntiaj teb no yuav muaj kev noj kev haus, yuav muaj ntau yam ntau tsav kev lom zem thiab tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi. Tiam sis yuav nyob tsis ntev, tsuas nyob ib ntus xwb, ib nyuag vuag xwb, ces lub ntiaj teb yuav raug puas tsuaj puas ntsoog. Raws li cov xib hwb txawj ntse tau qhia nyob rau ntawm Daniel tshooj 9 nqe 24 mus txog nqe 27 qhia hais txog xya lub xyoo uas yuav muaj kev txom nyem nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es xya lub xyoo ntawd yog phau Mathais tshooj 24 no lauj, yuav muaj tej ntawd ib qho zuj zus txhij txhua thiab yuav loj kawg nkaus li. Tom qab ntawd Tswv Yexus yuav los kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo. Tsis tas li ntawd xwb, peb cov uas ntseeg Tswv Yexus peb yuav tau nrog tus Tswv Yexus kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo, thiab peb yuav mus nrog Tswv Yexus nyob tag ib sim neej saum ntuj ceeb tsheej. Cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, txawm li cas los xij peem muaj 17 yam kuv yuav qhia pub rau kom koj tau kawm tau paub ntsig txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los. Xav los peb yuav saib 17 yam no tseem ceeb heev hais tias ib tug ntseeg Tswv Yexus thiab ib tug tseem tsis tau ntseeg, tsim nyog peb yuav tsum los kawm kom peb paub kho peb lub neej tos hnub Tswv Yexus yuav rov qab los. Xav los peb yuav saib ua ke mus lawm yav tom ntej. 17 yam kuv xav qhia pub rau koj no los peb saib Vajtswv txoj lus tau qhia pub rau peb paub ntsig txog uas tej nqe mus lawm yav tom ntej kom peb paub tias 17 yam no yuav muaj kev tshwm sim los zoo li cas. Mathais tshooj 24 nqe 3 los mus txog rau nqe 14 tau qhia pub rau peb paub txog ntau yam tseem ceeb kawg hais txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub tom ntej no yuav zoo li cas. Nqe 4 thiab nqe 5 uas yog Mathais tshooj 24 no tau qhia pub rau kom peb paub Tswv Yexus hais tias nej yuav tsum ceev faj, zov zoo, tsis txhob pub leej twg ntxias tau nej yuam kev. Yuav muaj ntau leej los tuav kuv lub npe thiab dag hais tias lawv yog tus uas Vajtswv txib los ua tus cawm seej. Nqe thib ib no kom peb to taub ceev faj hais tias yuav muaj coob leej los mus dag, los mus tuav Tswv Yexus lub npe, los mus ntxias kom coob leej ntau tus yuam kev. Yog los ntxias lawm ntshe yuav muaj coob leej ntau tus yuam kev kawg nkaus li. Yuav muaj coob leej ntau tus mloog dab ntxwg nyoog lus, ua raws li dab ntxwg nyoog qhia thiab ua raws li dab ntxwg nyoog lub siab nyiam thiab ua raws li neeg ntiaj teb lub siab nyiam kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no li. Dab ntxwg nyoog yuav los ua ntau yam ntau tsav kom raws li koj nyiam, raws li peb nyiam, raws li kuv nyiam. Yuav muab kev phem kev qias tso ntawm peb lub xub ntiag saib peb yuav xaiv mus raws li dab qhia lossis mus raws li Vajtswv txoj lus qhia. Koj yuav tsum npaj txoj kev ntseeg ruaj ruaj. Yuav muaj ntau yam ntau tsav yog peb tsis ceev faj, peb yuav xav hais tias lwm tus ua twb tsis ua cas, kuv ua tsis ua cas, lwm tus ntseeg twb tsis ua cas, kuv ntseeg nyab tsis ua cas. Kuv cia siab kawg hais tias yog peb tsis tuav txoj kev ntseeg ruaj ruaj, ntshe dab ntxwg nyoog yuav dag coob leej ntau tus kom peb los mus saib kab teg, saib yaig, saib hmoov, saib peb lub neej. Peb yuav mus cuag tej hauj sam, peb yuav mus cuag tej txiv leeb txiv yaig. Luag yuav hais tias koj mus nyob lub zej lub zos no mas tus neeg no yuav kho tau koj tej mob, luag yuav hlawv xyab hlawv ntawv, luag yuav ua dab ua ub ua no, koj nqa nyiaj nqa xyab nqa ntawv mus rau luag ces luag yuav muaj peev xwm saib tau koj lub neej mas ntshe coob leej uas yog cov ntseeg kawg nkaus los tseem ib txhis yuav cia li mus ua tej no li lawm ntag. Tshwm Sim tshooj 6 nqe 1 mus txog nqe 2, Vajtswv txoj lus hais txog tus txiv neej uas caij tus nees dawb ntawd. Tus neeg ntawd hais txog tus xib hwb cuav ntag. Tus neeg no hais txog tus yuav los mus nrhiav kev vam meej, tiam sis kev vam meej tsuas nyob ib nyuag pliag ib nyuag ntus xwb. Txawm yog cov neeg Yixalayees los lawv tsis ceev faj, lawv yuav raug tus neeg ntxeev ntxias thiab coob leej ntau tus yuav tso Vajtswv tseg thiab lawv mus mloog, vim rau qhov tus txiv neej uas caij tus nees dawb no, nws yuav los mus ua txuj ci ntau yam ntau tsav ntxeev ntxias sawv daws thiab dag sawv daws kawg nkaus li. Yog peb saib Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia, puas tas kuv qhia me ntsis pub rau peb mloog nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 4 thiab nqe 5 ntawd yog muaj cov xib hwb cuav coob leej los dag hais tias lawv yog tus cawm seej ntag. Kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, xib hwb cuav yuav muaj ntau kawg nkaus tshwm sim los. Daniel tshooj 9 nqe 27, Yauhas tshooj 5 nqe 43, peb yuav pom ntau yam yuav tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no kawg nkaus li. Peb yuav tsum ceev faj tuav txoj kev ntseeg ruaj ruaj. Nyuam qhuav tsis ntev tag los lawm no nyob rau Nyab Laj qaum teb, cov ntseeg tau sau ntaub ntawv tuaj qhia pub rau kuv paub hais tias tam sim no muaj ib tug Hmoob tshwm nyob rau Nyab Laj qaum teb. Nws ob lub xib teg no puav leej muaj ob lub qhov ntsia hlau, ntawm nws sab tav puav leej muaj lub qhov tus hmuv nkauj, ntawm nws txhais ko taw puav leej muaj cov ntsia hlau thaum ub ntsia. Nws hais tias nws yog Tswv Yexus ntag. Nws los saum ntuj los, nws los yug nyob rau teb Nyab Laj qaum teb, teb chaws Vietnam. Nws yog tus cawm seej ntag. Ua ntej peb qhia txoj moo zoo mus txog rau Nyab Laj qaum teb xyoo 1989 ntawd, nws tau qhia kom tej neeg sawv daws tso kev haus dej haus cawv haus yeeb ua ub ua no pov tseg. Coob leej ntau tus kuj mloog raws li nws hais, nws ua txuj ci tseem ceeb ntau yam ntau tsav ntxias. Tom qab ntawd tsis ntev xwb, lawv tau hnov txog txoj moo zoo uas peb qhia thiab niaj hnub nim no tseem muaj txog li 20 txhiab leej yog nws cov tswv cuab lossis nws cov member. Txawm li cas los xij peem lawv sau ntaub ntawv tuaj tias xib hwb, tus xib hwb no, tus Yexus no, nws hais tias koj qhia tsis tseeb, koj muab Vajtswv txoj lus qhia tsis yog, vim rau qhov hais tias Vajtswv txoj lus phau tshiab thiab phau qub tag caij tag nyoog thiab siv tsis tau lawm, yuav tsum ua raws li nws hais xwb. Lawv hais ntau yam ntau tsav txawv txav kawg nkaus li. Yog koj xav paub zaj no zoo, koj ntsib kuv thaum twg koj mam nrog kuv tham txog los kuv zoo siab yuav qhia ntxiv rau koj paub. Tiam sis coob leej ntau tus tau qaug nws quav ua raws li nws hais, txawm yog tej Hmoob nyob deb npaum li cas los mus cuag nws vim rau qhov nws puav leej tis nws lub npe hu ua Yexus thiab muaj ib lub npe Hmoob xyaw tib si li. Yog li ib tsoom phooj ywg, yuav muaj coob leej ntau tus tshwm sim tuaj dag tuaj ntxeev ntxias sawv daws kom peb tso txoj kev ntseeg tseg, peb yuav tau ceev faj. Kuv nyuam qhuav mus tim Thaib teb los tsis ntev no, kuv puav leej mus ntsib tus kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob Thaib teb, nws hais txog hais tias txhua tus yuav tsum muaj cov ntaub mag xaws rau ntawm tej tsho, vim rau qhov hais tias leej twg tsis muaj tej ntaub mag xaws rau ntawm lub tsho, ib hnub tom ntej no tsov yuav los tom yuav raug ploj raug tuag. Nws qhia kom txhua yim Hmoob yuav tsum ua cov uas sawv nqeeb lossis cov hlua nqeeb ncig vaj ncig tsev. Nws tau txawj saib hmoov txawj saib ub saib no mas kuv mus pom mas muaj Hmoob coob kawg nkaus muaj nyiaj mus nthov nws mus ntiav nws muab xyab muab ntawv kom nws ua ntau yam ntau tsav saib sawv daws li. Nws dag ntau yam ntau tsav txeev ntxias sawv daws ua rau Hmoob ntshai kawg nkaus. Nws puav leej hais txog hais tias ib hnub tom ntej lub ntiaj teb no zoo li cas, nws puav leej hais txog ntau yam ntau tsav tab sis Hmoob mas cov tsis paub Vajtswv mas qaug nws quav thiab raws nws qab coob kawg nkaus li. Tus Hmoob no yog ib tug Hmoob, nws tab tom sawv dab nyob rau xyoo 1994 loj kawg nkaus nyob rau sab Thaib teb. Yog ib tug kwv tij neej tsa Hmoob uas kuv mus ntsib thiab tau nrog nws tham ntau yam kawg nkaus li thiab. Kuv kom nws los mus ntseeg Tswv Yexus, tiam sis nws hais tias cia peb qhia Tswv Yexus zaj ho cia nws qhia txog dab zaj, es seb thaum kawg peb cov Hmoob yuav txiav txim siab zoo li cas xwb. Kuj yog ib yam nyuaj kawg tiam sis peb yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Nqe thib ob no nyob rau ntawm nqe 6 thiab nqe 7, peb pom Tswv Yexus hais txog tias nej yuav hnov suab ntaj suab riam ua tsov ua rog ze ze, nej thiaj yuav hnov moo hais tias tej teb chaws uas nyob deb ua tsov ua rog. Thaum nej hnov li ntawd nej tsis txhob poob siab, yeej yuav muaj tej ntawd tiam sis tsis tau qhia hais tias twb txog lub sij hawm kawg ntiaj teb lawm. Tswv Yexus qhia pub rau kom peb to taub hais tias yuav hnov kev tsov kev rog, tej kev tsov kev rog ntawd yeej yuav tsum muaj tuaj, yeej yuav tshwm sim tuaj, yeej yuav pom zoo li peb twb pom tag los lawm, peb coob leej ntau tus twb pom txoj kev tsis teb raws chaw rau ub rau no. Peb twb pom txoj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv ntau yam ntau tsav kawg nkaus los raug rau peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab peb txawm yog cov uas twb pom tej no. Peb cov Hmoob raug ploj raug tuag coob kawg nkaus li, txoj kev tsov kev rog, kev sua rog, txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, poob vaj poob tsev, poob kwv poob tij, poob neej poob tsav thiab niaj hnub nim no teb chaws sib ntaus sib tua teb chaws. Peb yeej paub tej no tseeb lawm, tej no qhia pub rau kom peb paub tias Tswv Yexus yuav rov qab los tiag. Nqe thib peb no peb pom nyob rau ntawm Mathais tshooj 24, yog nqe 7, qhia tias ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsam ib lub teb chaws, thiab ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg. Kev tsov kev rog yog ib yam loj kawg nkaus li. Kev tsov kev rog yog qhov uas coj kev tshaib kev nqis tshwm sim rov qab los. Peb twb pom nyob rau ntawm nqe 7 ntawd peb pom ntsis txog hais tias yuav muaj kev tshaib kev nqhis loj kawg nkaus li. Kev tshaib kev nqhis nyob rau ntawm nqe 7 thiaj qhia hais tias ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg, yuav muaj kev tshaib kev nqhis thiab yuav muaj av qeeg txhua qhov. Tom qab muaj kev tshaib kev nqhis lawm yuav muaj av qeeg, av qeeg yog txoj kev uas muab txoj kev tshaib kev nqhis raws qab los mus. Peb pom nyob rau ntawm Tshwm Sim lossis Qha Tshwm tshooj 6 nqe 6 hais txog ib hnub tom ntej no yuav muaj kev tshaib kev nqhis loj kawg nkaus li. Niaj hnub nim no luag cov xib fwb ntseeg Vajtswv thiab peb sawv daws kawm paub Vajtswv txoj lus qhia hais txog ib hnub tom ntej no yuav muaj kev txom nyem loj kawg nkaus li. Koj pom tej mov tej qhaub cij lossis tej uas bread ntawd los muag ib pob no 1 2 dollar xwb, ntshe ib hnub tom ntej no ib pob 20 dollar los ntshe yuav tsis muaj neeg muag rau koj yuav, vim rau qhov hais tias zaub mov yuav tseem ceeb npaum nyiaj thiab kub pub rau peb lub neej lawm, mas yuav muaj kev txom nyem kawg nkaus ib hnub tom ntej, dej haus los yuav tsis muaj, yuav txom nyem kawg nkaus li, av yuav qeeg, qhov txhia chaw yuav puam ntsoog puam tsuaj tag tib si li. Koj mus ua zog Vajtswv txoj lus, xav kom peb to taub zoo heev, tsam ib ntsis hais tag los peb tsis to taub tias zoo li cas. Vajtswv txoj lus thiaj qhia tseeb meej heev pub rau peb nyob Tshwm Sim tshooj 6 nqe 6 ntawm no. Tshwm Sim tshooj 6 nqe 6 ntawm no Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau kom peb ceev faj txog txoj kev hnub tom ntej no yuav muaj kev tshaib kev nqhis zoo li cas. Vajtswv txoj lus qhia tias kuv hnov ib lub suab yam li suab neeg nrov hauv plaub tug tub txib saum ntuj tuaj hais tias cov neeg uas ua zog, yog yuav txhuv ib hnub tau peb taig txhuv, yog yuav pias ib hnub tau peb taig pias, tiam sis tsis txhob muab cov roj txiv ntseej thiab cov cawv txiv hmab ncua pov tseg. Txhais tau tias koj mus ua zog ib hnub tsuas tau peb taig txhuv, mus khwv ua zog khwv ib hnub tau peb taig pias xwb, yuav txom nyem kawg nkaus li, tsis tsim nyog yuav muab ib yam dab tsi pov tseg, vim rau qhov tias yuav tshaib yuav nqhis kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no li. Tom qab ntawd nqe thib 5 mus rau yav tom ntej, peb yuav pom ntsis txog nyob rau ntawm nqe 9. Nqe thib 9 ntawd hais txog qhov hais tias thaum ntawd yuav muaj neeg ntes nej coj mus tsim txom thiab lawv yuav muab nej tua pov tseg. Lawv yuav ntxub peb kawg nkaus vim peb yog cov ntseeg Tswv Yexus. Vim peb ntseeg Tswv Yexus lawv yuav ntxub peb, lawv yuav ua ntau yam ntau tsav phem rau peb. Cov tsis ntseeg ne, lawv yuav muaj kev sib hlub los? Txhob xav hais tias ntshe yuav muaj kev sib hlub, ntshe lawv haj yam yuav muaj kev sib ntxub thiab kev phem tshwm sim loj kawg nyob rau hauv lawv lub neej. Cov tsis ntseeg Tswv Yexus lawv haj yam yuav muaj kev phem kev qias, kev sib ntaus sib tua, kev nruj kev tsiv, kev iab kev khwv los mus rau kev ua plaub ua ntug, kev tsis txawj sib zam txim tsis txawj sib hlub li. Yog li kom peb paub hais tias peb cov ntseeg los yuav raug luag ntxub, cov tsis ntseeg los ntshe haj yam yuav txom nyem kawg nkaus. Tiam sis tshwj xeeb kawg nkaus dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm tab tom tshwm sim loj heev. Nim no dab Ntxwg Nyoog tab tom yuav raug kev puas tsuaj puas ntsoog. Dab Ntxwg Nyoog tau nti huaj cheej loj heev li tus qaib tus npua peb tua yuav tu siav tuag tab tom huaj cheej. Es dab Ntxwg Nyoog tab tom cev ntau yam ntau tsav hauj lwm rau peb, es kom peb raug tej ub tej no los yuav ntxub peb vim peb ntseeg Tswv Yexus, los ntxub peb vim peb yog Vajtswv ib tug me nyuam los tsis txhob poob siab tsis txhob ntshai. Tswv Yexus qhia tias txhua tus uas Leej Txiv muab pub rau kuv, puav leej yuav los cuag kuv thiab txhua tus uas txav los cuag kuv, kuv yuav tsis muab pov tseg li. Tswv Yexus yuav niaj hnub nrog nraim peb nyob kom peb txhob poob siab. Peb yuav raug luag ntxub, raug luag tua, raug luag muab peb tsim txom vim peb txoj kev ntseeg los kom peb tseem ua tus neeg dawb huv nyob pub rau Vajtswv, tsis txhob cia tej kev phem kev qias txeeb tau peb txoj kev ntseeg. Tom qab ntawd nqe thib rau peb pom nyob rau ntawm nqe 10 uas yog Mathais tshooj 24. Tswv Yexus tau qhia hais tias lub sij hawm ntawd yuav muaj ntau leej tso kev ntseeg tseg, lawv ib tug yuav ntxeev siab rau ib tug thiab ib tug yuav ntxub ib tug. Kev sib ntxeev siab, kev sib ntxub yuav muaj tshwm sim tuaj, yuav tshwm sim nyob hauv dej nkawm niam txiv, yuav tshwm sim nyob rau tej me tub me nyuam, yuav tshwm sim nyob rau hauv tsev neeg, yuav tshwm sim muaj nyob rau hauv yus vaj yus tsev, hauv yus tuam cuab kwv tij, thiab hauv yus lub zej lub zos thiab lub ntiaj teb no. Neeg ib leeg yuav tsis ntseeg siab ib leeg. Yog li peb yuav tsum ceev faj kho tuav peb txoj kev ntseeg ruaj ruaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, vim peb yuav pom tej no tshwm sim tuaj. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, tom qab ntawd Tswv Yexus hais nyob rau ntawm nqe 11 uas yog nqe thib xya hnub no. Nqe thib xya ntawm no tshwm nyob rau ntawm nqe 11, Tswv Yexus qhia tias thiab yuav muaj cov xib hwb cuav uas qhia Vajtswv txoj lus tsis tseeb ntau leej los dag kom neeg coob coob yuam kev. Yuav muaj cov xib hwb cuav, yuav muaj cov xib hwb tsis tseeb. Nyob rau qhov xom xyoo 1985 xwb, raws li Doctor Billy Graham tau hais tseg cia hais tias nyob rau hauv Los Angeles County uas nyob California yav qab teb ntawd, tsuas muaj txog li 400 tus xib hwb cuav xwb, tab sis nyob rau xyoo qhov xom 1994 tag los lawm no, muaj txog li ntawm 1000 tawm leej uas yog cov xib hwb cuav tshwm sim nyob rau Southern California nkaus xwb. Yog li cov xib hwb cuav yuav sawv coob zuj zus coob zuj zus, yog los yuav ua txuj ci tseem ceeb loj kawg nkaus ntxeev ntxias sawv daws, es peb yuav tsum ceev faj tuav peb txoj kev ntseeg kawg nkaus li. Cov xib hwb cuav uas qhia Vajtswv txoj lus tsis tseeb ntau leej yuav los dag kom sawv daws yuam kev thiab tso Vajtswv tseg mus, peb yuav tsum tuav peb txoj kev ntseeg ruaj ruaj, txhob cia leej twg txeeb tau peb txoj kev ntseeg mus ib sim neej li. Tom qab ntawd peb tau pom Tswv Yexus hais ntxiv nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 uas yog nqe thib 8 hnub no. Mathais tshooj 24 nqe 12 thiab nqe 13, Tswv Yexus qhia tias thaum tej kev phem huam loj heev, sawv daws yuav tsis txawj sib hlub zuj zus lawm, tab sis tus uas ua siab ntev mus txog hnub kawg, tus ntawd thiaj li yuav dim. Yuav muaj kev sib ntxub sib ntxaug, yuav muaj kev nyuaj siab, yuav muaj kev phem huam loj kawg nkaus. Niaj hnub nim no nej twb pom tias ib txhia ntseeg Tswv Yexus, lawv ib txwm yog cov me nyuam paub Vajtswv, lawv niam lawv txiv paub Vajtswv, lawv yog tsev neeg paub Vajtswv, lawv tus txiv paub Vajtswv, lawv tus poj niam paub Vajtswv, lawv nyob rau hauv pawg ntseeg paub Vajtswv los tam sim no coob leej ntau tus lawv cia li tso lawv lub cev mus ua phem ua qias, ua nkauj ua nraug, ua plees ua yi, ua li ib tug tsis paub Vajtswv. Ib txhia ua tej kev phem kev qias tag, lawv tseem los mus khav hais tias tej lawv ua ntawd yog tej lom zem tej zoo siab. Lawv tseem ua qauv tsis zoo rau lwm tus kawm lwm tus xyaum thiab. Peb yuav tsum ceev faj kawg nkaus, peb tsis yog ua neej ntsia neeg ntiaj teb, tiam sis kom peb ntsia ntsoov Tswv Yexus tus uas yog peb lub hauv paus kev ntseeg. Tswv Yexus thiaj li yuav pab tau peb nyob ntawm Henplais tshooj 12 nqe 1 thiab nqe 2 qhia pub rau peb. Tswv Yexus thiaj yog tus uas yuav ua rau kom peb txoj kev ntseeg tiav, tsis yog neeg ntiaj teb, es kom peb tsis txhob ua peb lub neej raws li tej neeg uas peb pom ua. Lawv yuav nyiam ntseeg Vajtswv npaum li cas, yog lawv tsis ua lawv lub neej ntseeg Tswv Yexus tiag tiag, peb tsis txhob ua raws lawv qab ib sim neej li. Yog li yuav muaj teeb meem ntau yam ntau tsav tshwm sim tuaj. Koj saib nqe 12 qhia tias thaum tej kev phem kev qias huam loj heev, sawv daws yuav tsis txawj sib hlub zuj zus lawm. Tej kev phem yuav huam loj kawg nkaus, niam txiv los ntshe yuav sib ntxub, yuav tsis kam nyob ua ke, yuav tsis pw ib txaj, ib leeg yuav ntxub ib leeg, ib leeg yuav rhuav ib leeg, ib leeg xav kom ib leeg tuag kiag xwb. Me tub me nyuam los tib yam nkaus, cov nus muag los tib yam nkaus, tsev neeg los tib yam nkaus. Tej no yuav ua rau peb ntxhov siab ntxhov plawv, tej no yuav ua rau kom peb tag kev cia siab kawg nkaus li. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias, tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog thaum kawg, hnub kawg, tus ntawd thiaj li yuav dim. Kom peb to taub hais tias, tsis yog peb yuav ua ua tsis tau, yog peb cia siab rau Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav pab kom peb nyiaj nyob tau dhau, Tswv Yexus yuav pab peb xwb xwb li, es kom peb txhob tag txoj kev cia siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tom Tom qab ntawd nyob rau ntawm nqe 9, zaj no tshwm sim nyob ntawm Thexalaunikes tsab ib tshooj 5 nqe 3. Thexalaunikes tsab ib tshooj 5 nqe 3 tau qhia hais tias yuav muaj kev phem kev qias ntau heev, tab sis hais tsis txog, tab sis hais npaum li cas los yuav tsis txawj ua qhov zoo li lawm. Thaum sawv daws tseem hais tias tau zoo nyob tau zoo noj heev lauj, tam sim ntawd lawv yuav muaj lossis yuav raug kev puam tsuaj, lawv yuav khiav kom dim los yuav tsis dim ib yam li tus poj niam mob plab yuav yug me nyuam, nws yuav khiav kom dim los tsis dim ib zaug li. Vajtswv txoj lus tau qhia hais txog yuav muaj kev tau zoo nyob tau zoo noj, yuav muaj kev phem ntau yam ntau tsav, txhais tau tias muaj kev zoo thiab kev phem. Thaum muaj kev phem huam loj heev, thaum ntawd yuav pom kev tau zoo los tib yam nkaus. Thaum ntawd yuav muaj kev lom zem sab cev nqaij daim tawv, puav leej yuav muaj ntau yam raws li peb ntshaw peb pom nyob hauv lub ntiaj teb no tshwm sim los ua ke. Es coob leej yuav tso kev ntseeg tseg, coob leej yuav tsis quav ntsej Vajtswv zaj, coob leej yuav tsis care txog txoj kev ntseeg Vajtswv li lawm, vim lawv pom tej kev phem kev qias huam loj heev, vim lawv pom txoj kev tau zoo nyob tau zoo noj tau zoo haus tau zoo hnav, txoj kev vam meej. Ces coob leej yuav tsis mus pe hawm Vajtswv, coob leej yuav cia li nyob hauv vaj hauv tsev, coob leej yuav tsis quav ntsej ua Vajtswv hauj lwm, coob leej yuav tsis txawj ntseeg Vajtswv zuj zus los mas peb yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Zoo nkaus li tus poj niam uas muaj me nyuam nyob hauv plab, kom peb to taub tias tej kev phem kev qias ib puas yam tsav peb tau hais tag los lawm no, qhia kom peb paub tias zoo nkaus tus poj niam uas muaj me nyuam nyob hauv plab, tus poj niam nws yuav khiav kom dim los tsis dim ib zaug, ib hnub yuav los yug xwb xwb li. Nqe thib 10 no muaj nyob rau ntawm Timautes tsab ob tshooj 3 nqe 2. Timautes tsab ob tshooj 3 nqe 2 uas yog thawj kab xub xub thawj hais txog tias lawv neeg ntiaj teb lawv yuav xav txog lawv xwb, lawv yeej tsis xav txog lwm tus li. Lawv yuav ntshaw nyiaj txiag, lawv yuav khav txiv thiab muab hlob thiab thuam lwm tus. Neeg ntiaj teb lawv yuav xav txog lawv xwb, lawv tsis xav txog lwm tus. Lawv yuav ntshaw nyiaj txiag, lawv yuav khav txiv thiab muab hlob, thiab lawv yuav muaj txoj kev sib thuam loj kawg nyob hauv lub ntiaj teb no li. Yog li peb pom hais tias coob leej ntau tus peb nyob tiam yuav kawg no, coob leej ntau tus lawv tsuas xav txog lawv tus kheej nkaus lawm xwb, lawv tsis xav txog lwm tus. Tej niam txiv tsev neeg, tej phooj tej ywg, ib puas yam tsav coob leej ntau tus nyias yuav xav txog nyias lawm xwb, tsis xav txog txoj kev yuav hlub lwm tus pab lwm tus li lawm. Lawv yuav ntshaw nyiaj txiag, ntshaw nyiaj txiag tshaj li txoj kev ntshaw txoj kev zoo lawm. Ntshaw nyiaj txiag yuav mus ua phem ua qias, lawv yuav ua tej yam txhaum nom tswv kev cai, lawv yuav ua ntau yam ntau tsav tsis raws kev raws cai, lawv yuav ua ntau yam ntau tsav tsuav kom tsau lawv lub plab xwb ces lawv tsis care dab tsi li lawm. Lawv tsis care txoj kev ntseeg Vajtswv li lawm. Nyiaj txiag los lawv tsis pub ua Vajtswv txoj hauj lwm li lawm. Coob leej ntau tus yuav tso txoj kev ntseeg tseg zuj zus, yuav khav txiv yuav muab hlob, nyias yuav khav nyias keej nyias txawj nyias ntse. Coob leej ntau tus yuav tsis tuaj zaum hauv lub tuam tsev pe hawm Vajtswv thiab mloog Vajtswv txoj lus li lawm. Coob leej nyias yuav muaj kev sib cav sib thuam thiab yuav muaj kev puas ntsoog loj kawg nkaus li. Nqe 11 no tau qhia pub rau peb nyob rau ntawm Timautes tsab ob tshooj 3 nqe 2, me nyuam yaus thiab cov hluas, tej tub tej ki, tej tub tej ntxhais yuav tsis mloog niam mloog txiv lus lawm. Txoj kev tsis mloog lus no yuav ua rau niam txiv tu siab puas siab puas ntsws tag kev cia siab. Me nyuam yuav muaj lub siab tawv npaum pob zeb npaum hlau, niam txiv hais yuav tsis tau li lawm. Tus yuav xav ua li cas los nyias ua nyias ywj siab li lawm, yuav ua rau niam txiv lub kua muag los yuav quaj, yuav tsis muaj leej twg so, yuav tu siab kawg nkaus li, niam txiv yuav tag kev cia siab thiab siab yuav puas yuav lwj yuav ntsoog thiab tsis pom qab yuav ua ib tug neeg li lawm. Ceev faj kawg nkaus tsam thaum ntawd peb txoj kev ntseeg yuav plam thiab puas tsuaj mus. Me nyuam los ntshe kev ntseeg yuav plam puas tsuaj mus, niam txiv los yuav puas tsuaj mus tib yam nkaus. Tiam sis hnub no peb tsim nyog yuav tsim los kho peb lub neej. Cov phooj ywg tub hluas thiab ntxhais hluas thiab tej me nyuam yaus yuav tsum los mus kho peb txoj kev ntseeg kom nyob ruaj khov kho tiag tiag. Yog peb tsis pib kho nim no mus ne, ib hnub tom ntej ntshe tsam peb txoj kev ntseeg yuav plam txav deb ntawm tus Tswv Yexus mus los muaj, tsam peb lub siab yuav txias yuav phem yuav ua nruj ua tsiv. Vajtswv txoj lus yuav los txeem nyob tsis tau rau peb lub siab. Peb yog tus neeg phem tsis ntshai Vajtswv, tsis ntshai xib fwb, tsis ntshai kev txwj laus, tsis ntshai Vajtswv txoj lus thiab peb muaj lub siab tawv siab phem kawg nkaus li. Thov koj qhib lub siab cia Tswv Yexus kav koj hnub no. Tswv Yexus yog tus tsim koj, nws muaj peev xwm kho tau kom koj ua tau ib tug neeg tshiab rov qab los. Cov niam cov txiv txhob tag kev cia siab, yeej meem nquag thov Vajtswv pab rau koj tus me nyuam, muab nws fij tso rau ntawm Vajtswv ua tus coj thiab tsom kwm saib xyuas. Koj tsis yog tus tsim nws, Vajtswv cia nws nrog koj nyob nrog neb nyob xwb, es koj cia li thov Vajtswv ntuj pab txhua hnub txhua hmo, hlub nws, es ua yam ntxwv ua qauv zoo pub rau nws kawm mus rau yav tom ntej. Nyob rau ntawm nqe 12 no peb tau pom ntsis txog Vajtswv txoj lus tau qhia nyob ntawm Timautes tsab ob tshooj 3 nqe 2, qhia pub rau peb paub ntsis txog hais tias tej me tub me nyuam tej neeg sawv daws yuav tsis ris lwm tus txiaj thiab saib tsis taus Vajtswv tej kev cai. Coob leej ntau tus lawv yuav saib tsis taus lwm leej lwm tus, lawv yuav tsis ris lwm tus txiaj ntsig, lawv yuav ua raws li lawv lub siab nyiam nkaus lawm xwb. Neeg yuav muaj lub siab phem, siab nruj siab tsiv, neeg yuav muaj lub siab tsiv tsaig, ua raws li lawv lub siab nyiam nkaus lawm xwb. Txawm yog koj yuav ua zoo npaum li cas los lawv yuav tsis ris txiaj ntsig hais tias koj ua zoo npaum li cas lawm. Tsis tas li ntawd xwb, lawv yuav saib tsis taus Vajtswv tej kev cai yog tej tseem ceeb li lawm. Vajtswv txoj lus yuav qhia zoo npaum li cas los lawv yuav xav hais tias tsis muaj nuj nqis dab tsi rau lawv lub neej. Lawv yuav mus saib ntau yam ntau tsav hauv lub ntiaj teb hais tias tej ntawd yog tej tseem ceeb tshaj li Vajtswv txoj kev cai. Txawm yog Vajtswv txoj kev cai qhia kom tsis txhob ua kev phem kev qias, tsis txhob ua tej kev nruj kev tsiv, tsis txhob ua ntau yam ntau tsav los lawv xav tias tej ntawd tsis tseem ceeb npaum li tej uas lawv tsim muaj nyob hauv lawv lub neej, lawv xav tias tej ntawd tseem ceeb. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, peb yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Tej uas koj ua zoo neeg yuav tsis ris txiaj zuj zus lawm. Vim qhov lawv tsis ris txiaj los twb yog vim rau qhov lawv tsis paub Vajtswv. Coob leej paub Vajtswv los lawv yeej tsis ua thiab tsis coj lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia li lawm. Peb yuav tau ceev faj kawg tias yog li ntawd, yog peb nyob tiam ntawd lub sij hawm ntawd, lossis niaj hnub nim no muaj tej no tshwm sim tuaj, peb yuav tau ceev faj peb txoj kev ntseeg zoo li cas. Thov kom peb ua ib tug neeg txawj ris lwm tus txiaj ntsig, tsis hais koj niam koj txiv tej kev hlub koj, koj kwv koj neej koj tsav, koj tus phooj ywg tej nruab tej ze, lossis tus uas koj tsis paub los yog luag ib yam dab tsi zoo rau koj, kom koj nco qab ntsoov pauj luag txiaj ntsig, ua luag tsaug thiab xyaum muab tej qauv tej yam ntxwv uas luag ua ntawd coj los tsim kho koj lub neej, koj thiaj li yuav txawj ua ib tug neeg zoo pub rau lwm tus. Heev tshaj txhua yam, kom peb to taub tias vim peb muaj Tswv Yexus, peb yuav tsum xyaum coj ua peb lub neej raws nkaus li Vajtswv txoj lus qhia xwb. Peb yuav tsum taug Tswv Yexus tus hneev taw, peb yuav tsum ua raws li Vajtswv txoj lus qhia, peb thiaj li yog ib tug ntseeg Tswv Yexus li Yauhas tshooj 15 nqe 1 mus tau qhia txog Tswv Yexus zoo li lub hauv paus hmab thiab peb yog cov hmab. Yog peb los txuas ntawm lub hauv paus hmab, peb thiaj li yuav tawg paj txi txiv thiab thiaj li yuav ciaj sia. Peb tsis los txuas ntawm Tswv Yexus, peb yuav zoo li txoj hmab uas muab txiav pov tseg thiab yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi li. Nqe 13 no nyob rau Timautes tsab ob tshooj 3 nqe 3 los mus txog rau nqe 4, qhia pub rau kom peb paub tias lawv yuav tsis sib hlub, tsis zam txim rau lwm tus, nyiam taug xaiv, tsis paub tswj lub siab, ua neeg tsiv tsaim thiab tsis nyiam ua zoo, ua neeg ntxeev siab, muaj lub siab heev, thiab lawv saib lawv tsim txiaj dua lwm tus, lawv nyiam kev lom zem heev dua nyiam Vajtswv txoj kev cai. Mas coob leej ntau tus lawv yuav nyiam kev lom zem hauv lub ntiaj teb, lawv yuav ua raws li lawv lub siab nyiam, lawv yuav tsis xav txog lwm tus, lawv yuav nyiam kev phem kev qias, yam uas zoo lawv lub siab lawv maj nroos yuav mus ua, tiam sis yam uas yuav ua kom Vajtswv tau ntsej muag lawv yuav tsis quav ntsej ib qho li lawm. Es peb yuav ua peb lub neej zoo li cas cov kwv tij neej tsa? Vajtswv txoj lus qhia heev tag npaum no pub rau peb, es peb puas yuav hloov lub neej los mus kho peb lub siab? Coob leej ntau tus yuav tsis sib hlub, yuav tsis muaj kev sib zam txim, neeg yuav nyiam taug xaiv, yuav tsis paub tswj lub siab, ua neeg tsiv tsaim, tsis paub ua zoo, ua neeg ntxeev siab, muaj lub siab heev, lawv yuav saib lawv tsim txiaj rau lwm tus, thiab lawv nyiam kev lom zem heev tshaj nyiam Vajtswv txoj kev cai. Neeg pib tsis mus pe hawm Vajtswv zuj zus lawm niaj hnub nim no. Neeg pib tso txoj kev ntseeg tseg zuj zus. Peb cov xib hwb yam nkaus li qhia Vajtswv tsis tshua muaj kuab zuj zus lawm. Txawm yog peb yuav qhia txog zaj Tswv Yexus yuav rov qab los, peb yuav qhia txhaws qa tag, peb yuav qhia peb lub kua muag los, peb yuav qw heev npaum li cas los yam li tsis nkag siab rau lub pob ntseg tawv ncauj no li lawm. Es peb yuav tau xeev xwm tig rov qab los nyob tsam ib hnub Tswv Yexus los peb yuav tsis tau npaj txhij, peb yuav tsis tau mus. Nqe 14 no, Mathais tshooj 24 nqe 14 tau qhia pub rau peb paub hais tias thaum muaj neeg qhia txoj moo zoo uas hais tias Vajtswv yuav los kav neeg lub siab thoob plaws qab ntuj no rau sawv daws paub lawm ces thaum ntawd twb yuav txog lub sij hawm kawg. Txoj moo zoo yuav nrov ncha moo lug mus thoob hauv lub qab ntuj khwb no. Tam sim no peb lub xov tooj cua niaj hnub tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, FEBC, tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo mus thoob qab ntuj khwb no ob feem peb lawm, tshuav ib feem, ib feem yog lwm pab lwm pawg qhia lawm. Xov tooj cua TV mus rau ntau yam ntau tsav ntaub ntawv xov xwm 100 yam tsav, xa mus thoob ntuj ntiaj teb no lawm. Neeg hnov Vajtswv txoj moo zoo coob zuj zus, coob zuj zus nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Es hnub twg peb thiaj li yuav muab siab npuab Vajtswv ntuj? Hnub twg ne peb thiaj li yuav tsim ras dheev los mus kho peb lub neej? Tsis muaj leej twg yuav kaw tau Vajtswv txoj moo zoo los yog hais tias communist teb chaws Vajtswv txoj moo zoo mus tsis txog los tam sim no mus txog huv tib si lawm. Yog li tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, tsis muaj leej twg yuav txwv tau Vajtswv txoj moo zoo. Kev qhia Vajtswv txoj moo zoo yog ib qho qhia hais tias Tswv Yexus yuav rov qab los tiag tiag. Nim no txoj moo zoo nrov thoob mus txhua qhov txhia qhov chaw lawm, txawm yuav tshuav coob leej ntau haiv neeg lawv tseem tsis tau muaj phau Vaj Lug Kub ua lawv lus los lawv puav leej tau hnov hais txog Tswv Yexus yog tus cawm seej lawm thiab. Es peb ne peb puas tau npaj txhij tias yog txoj moo zoo no Zoo li no ne, peb puas npaj peb txoj kev ntseeg? Peb yog ib tug paub Vajtswv ne, peb puas los koom tes xa txoj moo zoo no rau cov neeg tsis tau paub, tsam ib ntsis hnub Tswv Yexus los lawv yuav tsis tau hnov? Tshwj xeeb kawg nkaus yog peb cov Hmoob ne, peb puas tau sib koom tes qhia Vajtswv txoj moo zoo thiab? Tiam sis Tswv Yexus qhia tias thaum twg yog txoj moo zoo no nrov thoob lub ntiaj teb no ces thaum ntawd yuav txog lub sij hawm kawg. Nqe 15 no Exekias tshooj 36 nqe 24 tau qhia pub rau peb paub tias Vajtswv yuav coj cov neeg Yudais rov qab los nyob rau qub teb qub chaw. Peb twb pom ntaub ntawv xov xwm, pom TV hais txog cov neeg Yixalayees los nyob Soviet teb chaws los mus nyob rau Yixalayees teb chaws zuj zus zuj zus lawm. Vajtswv txoj lus qhia tias thaum twg nej pom cov neeg Yudais rov qab los tsim teb kho chaw, thaum ntawd lauj Tswv Yexus yuav rov qab los. Tej no qhia pub rau peb paub hais tias Tswv Yexus yuav rov qab los lawm tiag. Nqe 16 no, Yaxayas tshooj 35 nqe 1, yog ib nqe qhia rau kom peb paub ntsis txog qhov tseem ceeb kawg nkaus hais tias cov neeg Yixalayees yuav los kho kom lawv teb lawv chaw zoo nkauj. Tsis hais tej tiaj nrag lossis toj roob hauv pes kom zoo nkauj heev li tej vaj txiv hmab lossis tej garden uas zoo kawg nkaus. Cov neeg Yixalayees tab tom los tsim kho txhij ko txhua ntau yam ntau tsav lawm. Tej no qhia pub rau peb paub tias Tswv Yexus yuav rov qab los tiag tiag. Nqe kawg uas yog nqe 17 no, Daniel lossis Daniel tshooj 12 nqe 4 qhia tias neeg yuav ncig mus xyuas tej thaj tsam uas sawv daws tsis tau mus pom ib zaug li, lawv yuav paub tej yam uas lawv tsis tau paub dua ib zaug li thiab. Neeg mus txog qhov uas lawv tsis tau mus dua, pom txog qhov lawv tsis tau pom dua. Neeg ncig thoob ntiaj teb, sim neej no peb cov Hmoob leej twg xav tias peb yuav tuaj txog lub teb chaws no? Yeej tsis muaj leej twg xav txog hais tias peb yuav tuaj txog lub teb chaws no ib sim neej li. Tiam sis qhov uas peb tuaj txog lub teb chaws no vim yog Vajtswv txoj kev hlub, vim yog Vajtswv txoj koob hmoov, vim yog Vajtswv txoj kev pab cawm peb nkaus xwb peb thiaj li tuaj txog lub teb chaws no. Yog tsis yog los ntawm kev pab ntawm Vajtswv, peb yuav tuaj tsis txog lub teb chaws no ib zaug li. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia tias neeg yuav pom tej yam lawv tsis tau pom dua, lawv yuav mus txog qhov lawv tsis tau mus txog dua. Es coob leej ntau tus yuav pom yam lawv tsis tau pom, thiab niaj hnub nim no peb coob leej ntau tus los peb yuav hnov peb yuav pom yam peb tsis tau pom dua tshwm sim tuaj rau ntawm peb lub qhov muag thiab peb lub pob ntseg yuav hnov. Yog li peb yuav tau ceev faj npaj peb txoj kev ntseeg ruaj ruaj, es kom peb nco zoo zoo 17 yam no tseg cia rau peb lub neej, nyob tsam ib hnub Tswv Yexus los peb yuav tsis tau npaj txhij. Kuv xav los muab ob peb nqe Vajluskub ua qhov kawg pub rau peb. Peb yuav tau ceev faj ntseeg Vajtswv li cas ib hnub tom ntej peb thiaj li yuav dim tau mus nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, peb thiaj li tsis plam txoj kev uas yuav tsis tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Tswv Yexus los mus qhia pub rau peb paub ntawm Mathais tshooj 24 nqe 35 los mus txog rau nqe 40, qhia rau kom peb paub hais tias hnub uas Tswv Yexus yuav rov qab los ntawd tsis muaj leej twg paub sij hawm. Qhia pub rau peb paub nqe thib ob hais tias yuav muaj kev phem kev qias huam loj heev zoo li tiam thaum Nau-es lawv nyob es neeg tsis mloog Vajtswv ntuj lus, es Vajtswv tau cia dej los nyab neeg ntiaj teb tuag tag, tshuav Nau-es tsev neeg dim dej nyab ntiaj teb, vim rau qhov Nau-es mloog Vajtswv ntuj lus thiab lawv txuam nkauj lawv thiaj dim dej nyab lub ntiaj teb xwb. Coob leej yuav raug txoj kev kub hnyiab hnub tom ntej, coob leej ntau tus yuav raug kev puas kev ntsoog vim rau qhov hais tias lawv tsis npaj lawv txoj kev ntseeg thiab lawv tsis los cuag Tswv Yexus. Thiab yuav muaj kev sib ncaim loj kawg nkaus raws li Mathais tshooj 24 nqe 35 mus txog nqe 40 no, es peb yuav tau ceev faj tuav txoj kev ntseeg ruaj ruaj tiag tiag. Tom qab ntawd Tswv Yexus tau los mus hais ntawm Mathais tshooj 25 nqe 1 los mus txog rau nqe 10. Mathais tshooj 25 nqe 1 los mus txog rau nqe 10 no Tswv Yexus tau hais txog 10 tus hluas nkauj mus tos tus nraug vauv. 10 tus hluas nkauj no kom peb to taub hais tias yog peb ua zoo saib lawv tau muaj tsib leeg lawv tau lub npe hais tias ruam los vim rau qhov lawv tsis npaj roj nkaus xwb. Lawv tau lub npe hais tias ruam yog vim lawv tsis npaj roj nkaus xwb. Yog lawv npaj roj lawm lawv yeej tsis tau lub npe ruam ib zaug li. Qhov uas lawv tau lub npe tias ruam tsis yog hais tias vim lawv ua dab tsi, qhov lawv tau lub npe hais tias tsib tug ruam ntawd vim lawv tsis npaj roj nkaus xwb. Lawv puav leej npaj teeb, nqa teeb, teeb taws thiab lawv puav leej mus tos tus nraug vauv tib yam nkaus. Tiam sis qhov lawv tau lub npe ruam thiab lawv tsis tau nrog tus nraug vauv mus vim rau qhov hais tias lawv mus tos tos txog ib tag hmo lawm lawv tsaug zog. Thaum tus nraug vauv lub suab lossis luag qw tias tus nraug vauv los lawm, lawv sawv los ua cas lawv cov teeb twb yuav tuag. Tsib tug tau lub npe tias ntse, lawv thiaj li muab kiag cov roj lawv npaj tuaj txhab kiag rau hauv lub teeb, lawv cov teeb rov qab cig tuaj. Tiam sis tsib tug uas ruam thiab tu siab kawg nkaus, lawv cov roj tag. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, cov roj ntawd yog dab tsi? peb yuav zoo saib lawm Vajtswv tej lus piv txog li cov roj ntawd ntag. Cov roj nyob rau hauv lub teeb ntawd piv txog Vajtswv txoj lus ntag. Peb ceev faj kawg nkaus coob leej niaj hnub nim no lawv tsis nyiam mloog Vajtswv txoj lus, tsis mus mloog Vajtswv txoj lus, tsis nyeem Vajtswv txoj lus, tsis kawm Vajtswv txoj lus li lawm. Txawm yog nej muaj tej tug xib hwb zoo, muaj church zoo los nej yeej tsis mus kawm Sunday school, tsis mus mloog Vajtswv txoj lus, tsis mus ua lub neej li Vajtswv txoj lus qhia li lawm. Coob leej ntau tus dhuav mloog Vajtswv txoj lus, tsis kam coj me nyuam mus kawm Sunday school, tsis kam mus zaum mloog Vajtswv txoj lus. Tuaj mloog Vajtswv txoj lus los tuaj tej tug me tsaug zog nkuj nkis lawm xwb, yeej tsis mloog Vajtswv txoj lus li. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, peb puas yuav ua peb lub neej zoo li cov hluas nkauj uas muaj teeb muaj roj thiab cig cig thiab thaum twg tus nraug vauv los los peb yuav npaj kom txhij thiab txhua? Ntshe Vajtswv cov me nyuam coob leej ntau tus ntau pawg ntseeg yuav zoo li cov hluas nkauj uas cov roj tag es thaum tus tswv los lawv npaj tsis txhij thiab lawv yuav tsis tau mus li. Coob leej ntau tus yeej tsis paub Vajtswv txoj lus, tsis tau nyeem Vajtswv txoj lus thoob ib zaug li, tsis paub hais tias Vajtswv txoj lus qhia li cas thiab tsis ua lub neej li Vajtswv txoj lus qhia li. Lawv tsis nkag siab Vajtswv txoj lus, lawv tsis kam ua Vajtswv txoj hauj lwm, lawv txav deb zuj zus rau ntawm Vajtswv thiab lawv nyiam ua raws li lawv lub neej hauv lub ntiaj teb no nkaus xwb. Peb siv peb tej nyiaj tej txiaj mus yuav tej no ntau yam ntau tsav ua rau peb quaj los kua muag, rau peb kho siab, ua rau peb ua neeg tsis tsim txiaj. Ua cas peb yuav tsis los mloog Vajtswv tej? Ua cas peb yuav tsis los saib Vajtswv li? Muaj tseeb tiag coob leej ntau tus uas tias tsis lom zem thiab tsis haib tsis qhab. Tiam sis peb yuav tau ceev faj tias yam ua rau peb zoo siab sab cev nqaij daim tawv no, pas tas peb twb nyeem nyob rau ntawm Ntawv Loos tshooj 13 nqe 14 hais tias peb tsis txhob mloog tej uas peb lub siab yuam peb ua ib zaug li. Peb yuav tau ceev faj tiag tiag, niaj hnub nim no coob leej ntau tus tsis tsim txiaj zuj zus. Muaj ib tug kwv tij neej tsa nyob Nplog teb tau sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv paub hais tias, xib hwb, muaj tseeb tiag, tos koj qhia hais tias kom tsis txhob mus mloog tej kwv txhiaj, tej nkauj uas tsis ntseeg Vajtswv tej ntawd ua rau neeg puas siab puas ntsws, kho siab tsis tsim txiaj no ntshe zoo li tiag lauj xib hwb lauj. Vim tej ntawd yog dab ntxwg nyoog li xwb. Tus kwv tij neej tsa no tau hais ntxiv tias peb muaj ib tug kwv tij neej tsa thaum ua neej nyob txawj hais kwv txhiaj kawg nkaus li, hais kwv txhiaj zoo heev rau hauv lawm, txog thaum kawg cia li tuag dab cia li coj mus, tuag mus lawm los tseem hnov hais kwv txhiaj puag tim ntug zos tim ntug teb tej tuaj, ib txhia tseem mus kaw hauv thev coj los mloog tib si thiab. Saib koj yuav xaiv mloog Vajtswv li lossis koj yuav mloog dab ntxwg nyoog li? Koj yuav muab koj tej nyiaj txiag siv ua Vajtswv txoj hauj lwm, yuav Vajtswv tej khoom tej lus qhuab qhia, tej nkauj tej lus qhuab qhia no coj mus mloog coj mus kawm kom koj nyob ze ntawm Vajtswv lossis koj tseem pheej yuav mus yuav tej yam uas tsis yog cov ntseeg li? Kuv hais li no kuv tsis tau tias txhua daim cov tsis ntseeg ces yuav phem tag tib si, tiam sis muaj ntau daim kuj zoo, ntau daim kuj tsis tsim nyog peb yuav mus yuav coj los khaws cia puv tub puv vaj puv tsev li. Es nyob hauv lub fais los peb mloog tej yog tsis yog Vajtswv li, hauv vaj hauv tsev los peb muaj tej ntawd xwb, peb yuav ua cas nyob ze ntawm Vajtswv ntuj? Vajtswv yuav ua cas foom koob hmoov tau rau peb? Tij neej tsa phooj ywg, cov uas hmov thiab tshua, muaj ib tug ntxhais Nplog, nyuam qhuav loj hlob xwb, nws yog ib tug ntxhais ntseeg. Niam thiab txiv tsis pub nws mus nrog lawv ua party mus ua si lom zem, nws tau tawv ncauj tsis mloog niam txiv lus. Txog thaum kawg nws tau mus ua muam caum thiab mus ua si mus saib lawv dancing lam voos. Ib tsam nws rov qab los tsev nws cia li vwm lawm. Txog thaum kawg cov xib hwb thiaj mus thov Vajtswv ntuj pab, lawv thiaj ntiab dab tawm. Lawv thiaj nug tus ntxhais uas muaj 14 15 xyoos tias, me ntxhais, ua cas koj thiaj vwm li no, leej twg los nrog koj nyob? Tus dab thiaj qhib tus ntxhais ntawd lub qhov ncauj vim ua npuas ncauj npuas ntswj tshwm cuag dab tsi thiab pheej nyob tom neeg nyob rau California, ze na, qab California. Tus ntxhais thiaj li teb tias, kuv lub npe hu ua Ntsos, nag hmo kuv pom koj tuaj mus saib peb dhia muas caum ces kuv saib yam li koj zoo zoo nkauj kuv thiaj nkag los nrog koj nyob los nrog koj hauv tsev, los hauv tsev. Peb cov xib hwb thiaj mus thov Vajtswv ntuj pab, txog thaum kawg dab thiaj li tawm lawm, tus ntxhais thiaj li feeb meej rov qab tuaj. Lawv tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, peb pom ntau yam ntau tsav ua rau coob leej ntau tus tsis tsim txiaj thiab ua tau lub neej puas tsuaj puas ntsoog vim txoj kev mloog tej nkauj tsis ntseeg, mloog tej kwv txhiaj tsis ntseeg, thiab saib tej yam tsis tsim nyog uas yuav mus saib kiag li. Peb yuav tau thim xav rov qab los kho peb lub neej. Nqe thib ib kom peb nco ntsoov tias sij hawm tag zuj zus, peb nkag mus rau hnub Tswv Yexus los ze zuj zus rau peb lawm. Nqe thib ob, peb yuav tsum zov tos txhua hnub txhua hmo nyob rau hauv lub ntiaj teb no, vim rau qhov Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub twg peb yeej tsis paub. Nqe thib peb, npaj kom txhij, kom peb paub Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus zoo li cov roj uas yuav kho kom peb txoj kev ntseeg nyob ruaj khov kho tiag tiag li. Lossis peb yuav hais tias txij peem lub xib hwb, ces peb yuav zoo li tsib tug ruam uas yuav mus cuag tsis tau tus nraug vauv ib zaug li. Tswv Yexus zoo li tus nraug vauv, peb cov ntseeg yog cov uas niaj hnub npaj tos. Koj npaj puas tau txhij? Koj puas kawm Vajtswv txoj lus? Koj puas muaj Vajtswv txoj lus nyob hauv lub siab? Koj Koj puas cim thiab nco Vajtswv txoj lus? Peb yuav tau thim xav rov qab los. Vim li no Mathais tshooj 24 nqe 45 los mus txog rau tshooj 25 nqe 30 thiaj qhia pub rau kom peb paub hais tias peb yuav ntsib teeb meem, peb yuav tau ceev faj, peb yuav tau muab siab rau ntseeg, es peb yuav tsum ua peb lub neej zoo li cas ib hnub peb txoj kev ntseeg thiaj li nyob ruaj khov kho. Peb tseem yuav zov tom hnub Tswv Yexus yuav rov qab los thiab yog ntsib teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv, yuav raug kev txom nyem, tab sis tej no yuav tsuas ua rau peb thim ntawm Vajtswv ib sim neej, yog peb ntsia ntsoov Tswv Yexus tus uas yog peb lub hauv paus kev ntseeg. Yauhas tshooj 16 nqe 33, Tswv Yexus tau hais tias, kuv qhia rau nej paub kom nej cov uas cia siab rau kuv thiaj li yuav zoo siab nyob kaj siab lug. Neeg ntiaj teb yuav tsim txom nej, tiam sis nej tsis txhob txhawj. Kuv yog tus uas kav ntiaj teb. Ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws, Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntxiv pub rau kom peb paub nyob rau ntawm cov tub txib txoj hauj lwm lossis cov tub khai tes num, nyob rau ntawm tshooj 14 nqe 22 peb tau pom ntsis txog qhov uas Pov Lauj nkawd rov mus tim Xilias teb chaws. Pov Lauj thiab Npanpas nkawd tau qhia txoj moo zoo, nkawd txhawb cov ntseeg lub zog thiab ntuas lawv kom lawv muab siab rau ntseeg tsis txhob tso Yexus pov tseg. Nkawd qhia lawv hais tias peb cov ntseeg uas nyob hauv ntiaj teb no, peb yeej yuav raug kev txom nyem ntau yam, peb thiaj yuav tau mus nrog Vajtswv nyob. Yog li hnub no kuv xav qhia rau kom koj thiab peb sawv daws niaj hnub npaj tos hnub Tswv Yexus yuav rov qab los, peb yeej yuav ntsib teeb meem, yuav raug kev txom nyem, yuav raug teeb meem ntau yam ntau tsav los kom peb tseem muab siab npuab Tswv Yexus ruaj ruaj, txhob tso txoj kev ntseeg tseg ib sim neej li. Es ib hnub tom ntej peb thiaj li yuav tau mus sib ntsib nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Loos tshooj 13 puas tas peb nyeem tau qhia hais tias nim no twb txog ib tag hmo dua lawm, peb yuav tsum tsim tsis txhob tsaug zog. Peb yuav tsum tsim rov qab los nrhiav Vajtswv, los ntseeg Tswv Yexus, los ua Vajtswv txoj hauj lwm tiag tiag. Peb tsis txhob cia tej kev phem kev qias niaj hnub nim no muaj los muab peb. Peb tsis yog cov nyob qhov tsaus ntuj, yog li peb yog cov uas nyob nruab hnub, peb yuav tsum muab Vajtswv tej cuab yeej coj los tuav ua peb lub neej. Peb yuav tsum ua peb lub neej kom tsim nyog qhov uas peb yog cov neeg nyob nruab hnub uas yog Vajtswv cov me nyuam nyob qhov kom pom kev. Peb tsis txhob ua li tej neeg nyiam ua nqaj ua nqug, ua phem ua qias, qaug dej qaug cawv, ua li dev li npua, sib ceg sib ntaus, sib khib sib ntxub. Peb tsis txhob cia tej kev phem kev qias uas peb lub siab yuam peb ua, es kom peb mus mloog ua tej ntawd ib zaug li. Es peb tsis txhob ua neej ntsia tej kev phem nyob hauv lub ntiaj teb no, tiam sis kom peb ua neej ntsia ntsoov Tswv Yexus, tus uas yog peb lub hauv paus kev ntseeg thiab peb ua raws li Vajtswv txoj lus qhia xwb. Tej no qhia rau kom peb tuav txoj kev ntseeg ruaj ruaj. Es Tswv Yexus yuav los hnub twg hmo twg los kom peb tsis txhob poob siab txhob ntshai. Tswv Yexus qhia kom peb ceev faj, vim rau qhov peb tsis paub lub sij hawm Tswv Yexus yuav rov qab los. Yog li hnub no kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob pab koj, kom koj txoj kev ntseeg yuav nyob ruaj khov kho, Tswv Yexus yuav los thaum twg, hnub twg hmo twg lossis koj thiab kuv peb yuav ncaim ntiaj teb hnub twg los peb sawv daws thiaj tau mus sib ntsib nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Peb muaj cov ntseeg nyob ze rau ntawm koj. Lub lim tiam lossis lub vaj thi yuav rov qab los txog tom ntej no, thov caw koj mus nrhiav peb cov ntseeg, mus nrog lawv pe thiab hawm kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Koj ho muaj tej yam dab tsi koj tsis to taub xav kom kuv teb pub rau koj los ho sau ntaub ntawv tuaj. Koj xav kom yam twg peb pab tau koj los ho qhia pub rau peb paub. Peb zoo siab uas yuav thov Tswv Yexus pab koj thiab thov Vajtswv coj koj txoj hau kev mus rau yav tom ntej. Qhov kawg no kuv hais peb los pub rau koj hais tias sij hawm yuav tag nyob hauv lub ntiaj teb, peb tsis paub hnub twg Tswv Yexus yuav rov qab los. Ua Vajtswv tsaug peb muaj noj muaj haus muaj txoj sia nyob heev tshaj qhov ntawd. Hnub no koj puas muaj Tswv Yexus nyob rau koj lub siab? Thov caw kom koj qhib lub siab los lees yuav Tswv Yexus hais tias, Tswv Yexus, kuv yog ib tug neeg txhaum, kuv thov koj zam kuv lub txim, thov koj los nyob hauv kuv lub siab, koj los ua kuv tus Tswv Cawmseej. Kuv lees yuav koj li koj txoj lus tau qhia tseg cia nyob ntawm Loos tshooj 10 nqe 9 thiab nqe 10. Es thov koj ua kuv tus Tswv Cawmseej pab kom kuv txawj mloog koj lus, ua lub neej haum koj siab, es kom txog hnub koj rov qab los kuv tau mus nrog koj nyob. Es kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob pab koj, ua koj tus phooj ywg tus kwv luag, kom txog hnub kawg peb tau mus sib ntsib nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Kuv yog kws xwb Vam Txoov, thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.